One bag of rice for her mama, everything I dey buy for her. But why you no tell her this thing for the beginning, for the mother front? I no dey tell her. No dey tell her? Yes, I no tell her. Hey, God. Because if I tell her, the mama no go allow me carry her come. Say dem dey like fresh fresh blood. Now, as I don old now, money no go come again. If I Go employ other people now. Go employ other people. No, I no go fit allow another person to go too. I no go fit allow. I need money. You need money. Ah, yes. Miss, na your sister na you wan come use. Eh, I go use her. Make she come. Make she come. Yes, make she come. She said she no like this thing. This thing na you dey talk now. You go just make me feel I wan call police for you. You go call na. Call any police you want. You know say this thing na child trafficking. Na I no go return any money. The men say they need fresh, they need man, woman, small girl wey breast stand. My own dey run, dey already fall. So I make she go, make na she go. He na already send the money for me. He dey Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Jackson, aka Jackson Sparrow. Thank you guys who watch my video. You guys are doing great. Out here again to solve another problem. This young girl shout me up for Facebook, say she get serious problem. Big girl, just explain your problem. Wetin happen? Actually, the reason why I even chat you up sef na just that my sis, like, we be the same papa, different mama. Like, okay, the same papa, different mama. Normally, she dey send us things. She dey city. She dey send us things from city. When she dey come village, dey come give her mother things for December. She dey come give us. Actually, she dey give my mom. Even clothes sef, she dey buy for me. Okay. Even the phone wey I dey use presently like this, na she buy the phone give me. Okay, the phone na you carry call me now. Yes, na she buy the phone for me. So she come village the last time. She come tell my mom say she wan carry me go city. Since I just dey this village, dey do nothing, I no dey go school. Say she wan carry me go city. Say she even promise my mom say if she carry me go city, say she go even put me, like, I go go dey go learn handwork, is either hairdressing or makeup or tailoring. Okay. Then from there, I go gain my admission, write my exams, enter school. She come tell me like that. So my mom now come like the idea. She come say no problem, say she fit carry me go. Okay. So carry go the city. Carry me go the city. Okay. So from there now, she come carry me go reach there. As she carry me reach there, she no dey even allow me go outside. Even for me to learn handwork, I don tell her say I wan learn handwork sef. She no dey gree, like, she just dey shout for me, like, just dey treat me bad. But when she dey come village, like, she dey encourage me to herself, all those kind things dem. Wait first, na now she don dey show her real character for that side. Yes, na now she don dey show me. The time na dey village now, she go dey do like say she dey love you, she dey care for everything for you. Yes, all those kind things na she dey do. Okay, now. Na so she just dey do for city. So now, one day, like, she just call me. I been dey inside kitchen. She just call me say make I come, say she wan tell me something. I come say okay. As I go meet her, she say all those goods and everything wey she dey send come give us for village, say no be by normal something, say she dey do hook up. Dey bring the things come give us for village. Hook up. Opio pio. She dey do Ashawo. Yes. Hey, Jesus. Mean she dey do that kind business. Yes. But she no let you know. She no tell me. Why she no tell the time you dey for village? When you say you go first know before you go start to dey. She no tell me. So as she tell me now, I first think say she just dey talk. So as she tell me now, I say ma, I just no take the thing serious. So one day now, one man just come our house. Man o, like, the man just, like, he just matured man with beards and everything. Okay. Just come. She first tell me, but when he come, I first dey suspect something like that because of the way they dey talk. Okay. So I just say make I just give them privacy, ignore them. So, like, he just tell me say make I go dey inside room, all those kind things dem. So me na no reason say na all those kind things. I come go inside the room, go dey. When he come come now, he come dey try wan sleep with me. But me na, I no wan do all those things. So later now, she come come inside the room, come tell me say make I do am, say na hook up, say they go double the money. So me na, I no fit do all those things. I too small to do all those things. She dey always force me. She dey beat me, she dey maltreat me to do all those kind stuffs, but I no fit do am. But how you carry come reach here? Na market she send me go. She tell me to go market, so na make I say ma just call you. Okay. But this thing serious die. Na so your sister dey behave. But the time you dey that side, she no dey behave like that. She no dey do like that. Now she don come this side. Now she dey come and dey come face you like say, oh God, wetin sup na? Wetin sup, like, wetin dey happen here? I wan make you say make you continue for where she stop. Yes. Hi. She don retire, so she wan make I continue from where she Because e be fresh blood now. Make you continue for there. Okay, you go just call your sister. You go ask her wetin sup, wetin happen, whether you dey laugh, lie for her head or you dey talk the truth. Me, I no go fit just. I no fit lie for her head. I dey tell Me, I no fit just tell you truth like that because some kind people wey dey come complain now, sometimes and they too dey lie. Because I go like that, I come be like say na me be mumu for the middle now. A certain matter now I no know about. And I no go tell me the truth. Tell me the truth, make I know first. Me say make I know wetin I go come do. So guys, don't watch this video to the end. Please share this video and comment. Thank you. So guys, like this, I don call your sister, your elder sister. She say she dey come. She say this thing I dey talk. She say you dey talk the truth. I dey tell you. You sure say she dey do opio work? She dey do am. She dey do am. Even to sleep with all these young boys wey get girlfriend sef, she dey do am. Ah ah. She go sleep with them, dey give them money. She dey give them money on top. She dey give. Oh, wow, you don reach that extent. Hey God, she say you dey talk the truth like this. Your sister dey come. But she dey carry me give old men. Hey, but you no wan gree do am. I no just wan do. This one na, oh boy, this thing no make sense now. Your own elder sister, the same papa, because una be different mother now. Come dey do like this, eh? I even dey fear as she dey come here sef. Just cool down, she no go do anything. Like we dey expect her. Good day, ma. Good day. Na the market wey I send you come be this. Since morning I send you go market, so na here you come stand. You no be say you no dey stand with man. You no be say, oh, I think say you be even virgin sef. So na you come stand with man. No be man wey you stand with. Madam, just cool down, just cool down. Cool down for wetin? I know say I be man, but I no be her boyfriend or her husband or wetin. So wetin una dey call me? You call it for one serious problem like this now. Wetin be the problem? Why you no dey fulfill your promise? Which promise? You carry this girl for village now, carry her come city finish, say you wan do plenty things for her, whether you wan put her for all this hairdressing, tailor, put her for school sef. Next you come talk say na opio work make she come do. Eh, na me wetin I dey do? You no see the clothes wey she wear? The clothes wey she wear sef, na wetin I dey do now, I dey take buy this clothes for her. Ah ah. If I know say if I open up to her mama, the mama no go allow me carry her come. I tell her say I go do everything, but na wetin I dey do. The house wey I dey stay sef, na wetin I dey do. Now you dey proud dey talk this thing. Now you dey proud dey talk this thing. Even this hair wey she do sef, the phone wey she dey use sef, wey she carry call you sef, wey she dey carry do sef, na me buy the phone for her. Na that work I dey do. So now I don retire, I don dey old. Dem say I don dey old, so that dem need fresh girl. So as she fresh, I no fit carry her go do. Abeg, see, the man don even already send me the money sef. Abeg, just come go do. Come go do. Where she go go? She no go anywhere. If she go go. Make I ask you this question now. If she no go, every Christmas I dey buy them food. I dey buy them food every Christmas. One bag of rice for her mama, everything I dey buy for her. But why you no tell her this thing for the beginning, for the mother front? I no dey tell her. No dey tell her? Yes, I no tell her. Hey, God. Because if I tell her, the mama no go allow me carry her come. Say dem dey like fresh fresh blood. Now, as I don old now, money no go come again. If I Go employ other people now. Go employ other people. No, I no go fit allow another person to go too. I no go fit allow. I need money. You need money? Ah, yes. Means na your sister na you wan come use. Eh, I go use her. Make she come. Make she come. Yes, make she come. She said she no like this thing. This thing na you dey talk now. You go just make me feel I wan call police for you. You go call na. Call any police you want. You know say this thing na child trafficking. Na I no go return any money. The men say they need fresh, they need man, woman, small girl wey breast stand. My own dey don dey already fall. So make she go, make na she go. He don already send the money for me. He dey my domot. Make she just go. Make she just go do. If not, nothing for her school, nothing. No, she no go go her school. No. Na if you talk say, if you transport say you no go give her. I no dey give her any transport. Just give me my money when I use send you go market. Give me the money. That one say e don go too long. Who shot you? She go give me that money. Say na that money I dey, and the one opio work I dey do. That money, that market, sef, every time I dey buy her food. Because of say E bad to buy something for your junior sister. I know say e no bad. I know say e no bad, but now I wan retire. I no go fit dey do again. So make na she dey go do. You say for there, if you dey plan yourself, this one you dey do like this. For Make she go do. If for don dey contribute, dey do something. Next thing, business wey go on, now you go carry her go put now. Do. No business, no business, no which business. Business, how much business wan give you? You know how much they dey do for just one night? You know how much? 150K for just one night. Oh. That money, I no go transfer and give the man back. You go must go do. Oh. You go go do. If not this Christmas, nothing for your mama. Oh, nothing. Nothing for your mama. I no go buy anything give your mama. See, this one now dey proud like this, eh? Yes o. You no go see her carry go, because if you do any, I go call police for you like this. Call any police you wan call. See, madam, just cool down like this, eh? This thing you dey do, say e dey wrong. Eh? For where? If her mother know about this thing sef, she for no send her go, follow you go anywhere. No, the food wey dem dey chop, you no know say the food dey sweet before. So wetin dem think say I dey do for? I dey work. Wetin dem think say I dey do? I no dey work. But if dem ask you, say you go no fit tell dem say na opepe work. I no go fit tell dem. I no go fit tell dem. I no fit tell. I no dey work. Na the work wey I dey do like that be that. Wey I dey use buy food every Christmas, two two bags of rice, beans, everything, Indomie, everything. I dey buy am come give. The way I dey buy for my mama, I dey buy for our mama sef, because our father no dey again. So our father no dey, na me dey take care of the family. Na that work I dey do. Because you be elder sister now. Yes, make she go do am o. This one now you don sacrifice. I thank you say you don try sef, eh? Make she go do am. You don try, but this one now, she say she no fit do am. She go do o. If she come dey enjoy this money now, to go school sef, she no go go. I no go give her money to even go back to village. She go comot for my house. She go comot now. She go comot. Na me go give her transport make she go. You go give her transport, abi? I go give her transport. You go give her transport. As you dey go the village, tell dem, you know, nothing for you again, nothing. This your school wey you wan go, you dey plan to go, you dey happy say I wan carry go school. See that school, you no go reach go am. You dey hear o, you no go reach go. You dey try to talk say without you, dem no fit survive again. Dem no go fit survive. Na how dem wan take survive? Maybe you be God. You be God. I no be God. You no be God, abi? Dem no go survive. You no be God. Because nothing go go for them again. No. Wait, wait, you swear for them. You swear for them, you dey talk like this. You swear for them. This one, if you make me vex, I will call police for you. Call, like, make the police people come now. Now this hard time, the world wey don strong, money sef don hard. No be that work I go dey do dey feed them before. Since say she small, na that work, as our father leave us die, na that work I dey do dey feed them. The house wey I dey stay sef, na that work I use build that, rent that house. Okay. This hair wey she do, this clothes wey she wear, clothes, so that everything I dey buy. E bad to buy something give your junior sister? E no bad, but as I don dey retire, they say I don dey old. Say no person dey pick me again. No person wan take me for road. Now you dey find your next of kin. Yes. Your next of kin na be this one now. Make she go do. She now you don go write her name for next of kin now. Na she fresh, make she go do. Because she be fresh broad now. The man don already pay me money. The man don give me the money. You go go return the money now. I no dey return o. I no dey return. Madam, you go fit go, eh? Ma go. You go fit go now, you go fit go. Yes. I will send her money, make she go house. Make she go, make she go, make she no come my house again. She no go come your house. Wetin she wan come do your house? You sure say this one na your sister? Or she collect something? I don't know. You no know? Na so she dey behave. Thank God, eh? Like this, eh, I go give you transport, eh? You go go house, eh? You go find way go house, eh? Eh? No follow her again, no follow her talk o. Go tell your mother. Tell her wetin happen. Say she wan use you for piopio work. Make you dey go, eh? Go.